Assalamualaikum teman-teman. Kita mengikuti masuki membajak sawahnya karena musim sawah ini, musim menggarap sawah ini, jadi ini dibajak sendiri ini karena mesin nggak bisa masuk di sini, jalannya kecil, jadi ini bajaknya pakai sapi ini teman-teman. Bajak legend kayak yang zaman kakek-kakek kita dulu nih. Ini biar para orang tua ini kalau melihat video ini bisa mengenang masa lalunya sewaktu dia membajak sawah atau kebun seperti ini teman-teman. Ini zaman sampean dian Pak D nggarap sawah, nggarap tegalan dibujuli niki zaman sampean biyen. Sampean ben iso eling-eling zaman biyen nih. Bantere pol kedeng kowe nampu. Banter nyelorot iki sapine. Nek wangel ngono ya mulet-mulet ya ngene iki ya. Ini kalen biar nurut sama yang sudah dilewati. Ini sebelahnya ngobone kalen. Dia mesin nggak bisa mlebu rene angel kok ya. Iya, ya nek ono ngene iki yo. Tapi wong penak sawahe kok. Awe gak angel iki. Cikaruk-karuk ngono mari dieker-eker ngene iki wis. Wis dadi sawah. Pokok mesi rada apik yo oleh akeh. Tapi kena pring-pring ini iki koyoke yo rada sudo. Sebelahnya pohon bambu ini teman-teman, jadi padinya ya kurang bagus ya. Padinya kurang bagus karena pohon jambu, pohon bambu, pohon pete, apalagi ini rumput gajahan ini kalau nggak dihajar ini ya padinya cuman sedikit ini hasilnya, karena yang pinggir-pinggir ini kena rumput gajahan juga ini teman-teman, karena sama-sama dibutuhkan ya, dirawat juga biarpun gajahan, karena sapinya juga butuh makan ini, jadi rumput gajahannya dirawat juga, dipelihara juga buat sapi. Padinya buat orangnya, rumputnya buat ternaknya. Dua-duanya sama-sama dibutuhkan. Gak mau menggol nih teman-teman. Iri. Buanter kadang. Kalau hu berarti berhenti nih teman-teman.
bahasa sapi ini ada sendiri nih. Mungkin dari kebiasaan nih, biasa dipelajari dari awalnya. Jadi apa itu yang dikatakan, kalau begini ya begini, mungkin begitu. Kalau begitu. Kalau hu berarti berhenti atau mandek. Oh ya, ya. Ini saya juga kurang paham kalau bahasa sapi ini, teman-teman. Wah, iku apa yang gak abot? Oyote. Ini sudah lama nggak digarap nih, teman-teman, karena aliran airnya ini salurannya putus, jadi ini nggak digarap lama. Ini digarap lagi, biasanya cuma ditanami jagung dan kacang-kacangan. Lah ya iku apa nggarai mogok sapine kabotan. Nah, ini masih dikai arang-arang ngono terus dikaruk-karuk iya dadi to Pak, lek iki wong ngawur ngene kan sukete maksudnya. Kak gronjol-gronjol iki langsungi ya. Iki dilangsungi apa? Dilangsungi di anu apa ora? Digaru. Dinepne sik ben ngawur sik ya. Burung dipopok iya. Oh. Tapi mopoke penak les mari digaruk-garuk ngene iki. Harus dibrojol. Kiri. Ngecop oyote, ngecop nek oyot.